PNTL detein sidadaun ida ne'ebé hetan alegasaun bosok ema fó osan besik 30.000 resin. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, hetan keixa husi vítima na'in-rua katak durante ne'e autór ho inisiál JMR bosok sira tanba osan atu haruka sira ba servisu iha Inglaterra. Tanba ne'e Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál servisu hamutuk ho vítima sira hodi komunika ba autór JMR liuhusi telefone hodi hasoru malu iha Fomento 2 hodi fó osan. Bainhira polísia ho vítima to'o iha Fomento besik eskola IOB nia oin, autór ho kareta para tun atu foti osan iha vítima sira-ne'e. Mak polísia halo atuasaun hodi detein kedas autór no lori kedas ba Komandu Jerál PNTL, Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál hodi halo prosesu identifikasaun. Kazu ne'e polísia prosesa ho númeru krime úniku 0085/24.PNC, tanba deskonfia komete krime furtu agravadu. Daudaun ne'e autór refere detein hela iha sela Komandu PNTL Munisípiu Dili, hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, durante ne'e autór JMR lori oknum balu hodi bosok ema atu halo kobransa ilegál. João Carlos, Rafael dos Reis, GMN.